MSI GP seerias ülearvutid on hinnatundlikele ja vähem nõudlikele mänguritele. GP seeria rüperaalidest võib leida MSI standardiks saanud funktsioonide komplekti. Nahimic 2 helilahendus, RGB valgustusega SteelSeries klaviatuur ja stiilne korpuse disain. Mis eristab GP seeria rüperaale teistest MSI arvutitest, on see, et need on mõeldud pühapäeva mänguritele, kelle jaoks ei ole jõudlus esikohal. Lisaks kõige kallimale versioonile, mis sisaldab GTX 1060 graafikakaarti, võib leida mudeleid ka nõrgema, kuid märgatavalt odavama GTX 1050 Ti-ga. Kuigi GTX 1050 Ti on GTX 1060 keskmiselt 10-15% aeglasem, laseb see siiski kaasaegseid mänge keskmistel sätetel nautida. Seoses sellega, et tegu on keskklassi masinatega, ei tarbi nad nii palju energiat. Sõltuvalt mudelist võib endale valida kas tavalise IPS või 120 Hz Full HD paneeliga masina. Kogu süsteemi temperatuure aitab kontrollida Cooler Boost 4 tehnoloogia, kus kaks ventilaatorit jahutavad kuut soojustoru, mis on otseses ühenduses nii protsessori kui ka graafikakaardiga. GP seerias ülearvuteid võib leida ka alla 1000 euro. Seeria kõige võimsemad mudelid GTX 1060 graafikakaartidega jäävad 1100 euro piiridesse. MSI GP ülearvutid on just nendele mänguritele, kellel ei ole mängudes tähtsad kõrgsätted.